Ma teen ikka video. Täna me sõitsime 815 kilometrit. 12 tundi. Ja selle Kristjan saab selle Black Bears medali, sest et selle 12 tundi ülimugava KTM 350XC sadula peal. See on mõnus ilmselt. Oli mõnus. Väga mõnus. Ega see Onda sadulal ka ei olnud, ega see palju sitem ei olnud, kui see EXC sadul. Et jõudsime tagasi. Kahjustus ei ole peale selle, et mul on torn kõver. Ja see paistab siit välja. Paistab küll välja. Torn on ära paindunud, aga Kristjanir... Kukkusid viis korda kokku. Ja palju sa kukkusid? Kaks. Rohkem kukkusid. No, kaks tükki oli ümber vajumised. Kaks tükki oli kukkumised ja kraavis oli kukkumine. Kolm tükki oli kukkumised, kaks tükki oli ümber vajumist. Jalgi juulatas maha lihtsalt. Aga ühe kukkumisega läks, no, siin on näha, läks torn kõveraks. Aga see on lihtsalt paindunud siit sellest. Selle, kui ma hakkan lengsulaagrit vahetama, siis ma painutan tagasi selle. Tehnika pidas vastu, vahetasime. Mina vahetasin esiklotse. Siis pidin ostma tee pealt uue selle esiammaka. Siis läks meil üks päev kaotsi. No, me põhimõtteliselt üks päev läks kaotsi, sellepärast, et mul oli see hooletul, sest jätsin kontrollimata enne reisi. Ja Kristjani KTM, ime, pidas vastu. Nüüd pakkime tsiklid ja siis Kristjan tahab kohe Tallinnasse sõita, et näis, kuidas see peale 12 tundi tsikli sadulas, kuidas see 350 km autoroolis välja hakkab nägema öösel. Hetkel on kell. Mis see kell oli? Hetkel on kell 9:30. Kui ma siin olen juba, siis ma näitan. Selline läbisõit oli siis 3369. Aga siis peab 4% maha võtma, sest et mul on taga suurem hammakas ja ta on üksal olev rohkem.